Bun, siapa di sini yang anaknya batuk tak kunjung sembuh? Jangan anggap sepele ya. Batuk yang dibiarkan berlarut-larut bisa membuat anak semakin lemah dan mengganggu aktivitas sehari-hari. Karena itu, penting untuk segera periksakan kondisi anak, beri asupan bergizi, dan jaga imunitas tubuhnya dengan Hepro. Kandungan propolis trigona dan herbal alami di dalamnya mendukung kesehatan saluran pernapasan, membantu redakan peradangan, dan memperkuat daya tahan tubuh. Jangan biarkan batuk jadi masalah serius. Klik link di bawah untuk dapatkan Hepro sekarang.